Chicos, en este siguiente video se me acabó la batería, pero ya la vuelvo a cargar. Ya como me quedé, no voy a hacer un stock. Si quieren ver cómo lo hago, vamos a ver. Mira, miren. ¿Viste cómo está saliendo? Y ya que ya está, lo sacamos de acá. Voy a poner la cámara para que vean. Miren. ¿Vieron? Eso, ese es el slime. Ya, ahorita nos vemos un segundo. No sé, si quieren, ya, lo voy a volver así. Porque van a decir, Diego, no hiciste slime. Ya, voy a hacer el slime. Disculpa, voy a hacer el slime. Mira, ya voy a sacarlo del slime. Voy a sacarlo. Felicitaciones. El tercer premio es el reloj YOLO 2. ¡Sí! ¡Vimos el juego después de todo! ¡Reloj YOLO! ¡YOLO! Nunca me cansaré de esto. ¡Vamos a jugar! Oye, vamos, Nate. ¿Qué estás haciendo? Enseguida iré, amigos. ¿Cómo te lo dije, cariño? El efecto de filtración de la riqueza funciona. Bueno, si tú lo dices. Coño. Ponte un poco de slime. Ponte un poco de slime. Me dio tu medalla Johnson. Ya estoy ensuciando todo mi banana. Ya. Chicos, necesitamos mover un poco más. Bueno, creo que no queda aún. Para que esté más consistente, tenemos que echarle un poco más de esto. Vamos a echarle. Ya echamos un poquito. Ya echamos, vamos a mover más. Creo que nos salga. Vamos a ver. No sé cómo está. No sé si estará bien. Vamos a ver. Después si me acaba la batería. No sé si me acaba la batería, chicos. Se va a acabar el espacio, todo eso. Porque no creo casi nada. Ya vemos. Mira, chicos, ya tengo el slime. Está muy suavecito. Vamos a subarlos un poco más. Está muy suavecito. Ya vamos a subarlos un poco más para que esté más consistente. Ya vamos a subarle. Ya está.